Pakai nei pha nahi. Nang koma kathum lou le, koi koma ba kathum ding ham? Kamasang hi kavet ji teng, thilpi asing, oh, geldan ahah ngei ji e. Kaphat chesa kahung gel chun, ibang phatthei kachan naho hi. Kei a dingin lom kasapoi, kahina ho nahesoh e Pakai. Ima hilou neocha a konin neidomsang e. Genthei lungphi nopnei nakam, naphattheina mitlhi tuivang, anou jingin lamhil tu napang. Musit eichan lenggol cheng jong, ngailut mit in kaven kamui Pakai. Nangma min a thilpha bol jing dia lemsah kahi, kipana lungthim kalom, kahil them louve. Kachan ho hi kalung-oi nge, lhasam kei a dia nagong. Leilam phatthei kachan ho hi, thilphan kalechim poi. Lolhing kalom jing tai. Gentheite ding khut lhang inting, nachanna sulang inge, nunlui khankho milsa jing tange. Kinepna bei a umte ding, kinepna ding pah bang pah jing nange. Ima hilou leivui a kon domsang jing nahi, kipana lungthim kalom, kahil them louve. Kachan ho hi kalung-oi nge, lhasam kei a dia nagong. Leilam phatthei kachan ho hi, thilphan kalechim poi. Lolhing kalom jing tai. Leilam phatthei kachan ho hi, thilphan kalechim poi. Lolhing kalom jing tai. Pathen loupina chang ta. Vahchoila ngainom um tah in sapiu, nungah Hesi chunga kipa thu isei uvin. Phat hi pung 1 hung lhahna ding minute 2 ham bou vat tah jeh in, kipatna ding ana ngaito tauhitin. Program ichan suh diu jong katahsan in, achang lou lai um a jongle, nunglanga reception a kho hop mu hin, in kilah lou u ham ahilou le, in peldoh ham khat chu hung hin tin, program hi khatvei hin semen kating. Pa Khamjang le Nu Kimchong inlut maicham, date 27 June Time 1 PM, Kitmunam Village. Phat vop ding, Gollhang Seijakai, Youth Chairman. Kin thempu, Pa Ngamkholen Haokip, Houbung Head Deacon, Kitmunam Baptist Church, KBC, Gambih number 24. Inkot honna le maicham lhanna, kin thempu hung hintin. Nupi lasa hung hintin, atah jongle phat pat taona hi Pa Satkhohou, main chairman hung hintin. Chujou teng chule kin thempu phat hung hintin. Abana hi vahchoi la khat ana um ding hintin, Nu Bebem a kona vahchoi la khat ana um hintin. Chujou teng chule lemna thu hung kihong in, lemna thu hung hintin. Chujou jou chule houlimna in nei tia kon hintin, atah jongle Pu Letkholun, inpi pu a kona hung hintin. Chujou tile vahchoi la nungah Hesi Guite a kona hung hikit intin. Aban le hin houlimna, houbung te phat, aban le Pa Jangngam hung hintin, achaina hi kipa thuseina hung hi ding ahi. Program hi akiprint pa toh hin, ken toh kan simdoh hi themkhat slight change hung um ding ahin, hijongle program hi akikhel jep um jeh chun kihet them diu ahi ti chu kan ga phondoh hintin. Phat khum khanna le an neh taona hi Pa Lhunpao, main treasurer in neipi diu hintin. Tuhin program aban phat hi ana pan tau hitin, mipi la sahkhomna hi program chu veleu hen anung langa hi la note houbung la kiprint doh sa umin, ibonchauvin ana dingdoh utin mipi la sahkhomna ding ahin, houbung la number 4, Vo Pathen chungnungpen kahin vahchoi ti pen hi ana sa utin, isah chai chai ule, phat pat taona Pa Satkhohou, main chairman in taona in manpi diu vin kan hetsah e. Hingsin Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong sohgenthei te, michonse te jong. Chaga genthei te, chaga genthei te. Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Namite nasimmo athumnau pe jing. Nachate kal le hamna ngailhi jinge. Thudih a thilpha bol, thudih a thilpha bol. keima phongdoh pang taute. Kakipah uve Pakai, nalungsetna kachang nalai in, kahinkho tuni tabang neichinpi uva. Tuni nikho Pakai damsel a neimusah uva, hiche insung mite nangman tha le jung napeh a, damsel a Pakai hiche in natundoh uva tuni a, asopi houbung mite angailu chang Pakai damsel a kahung kikhop khom uva. Phat teho pan thei ta dinga nangman damna pha neimusah ahiuvin, kakipah uvin namin loupi kahin thangvah in ahi. Kaphat teho hi Pakai nangma napan lou le leiset mihem kahiuvin Pakai, boina tamtah kachung uva hung thei hih in Pakai, tuni tu phat tah nangma panpi ngai kamu tauvin ahi. Kaphat sung uva Pakai, kin thempu ahin, chule Pakai, conductor ho ahin, vahchoi la sa ding houlim ding ho ahin, mipite kahiuvin Pakai, kabonchauva nangman lhagao a khat cheh neimupi uva, kaphat teho hi kitup keiya kipah le thanom tah damsel a kakichai thei in, nangman neiumpi kit tauvin tia thangvah puma hi ana chu, Hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Lungmon umtah taona in manpiu, Pastor ho chunga kipa thu isei uvin, phat aban ana chal peh utin. Tua hi kin thempu phat hung hin tin, kin thempu, Pa Ngamkholen Haokip houbung head deacon in phat hung kilah tale kipa minte. Amasapen in nikho phatah le hoitah tuni Pathen phattheibohna vang, amama phattheibohna vanga, ama min loupina pe thei dinga kin ho eidoh peh uva Pathen avel vel in thangvahna ana pe hitiuvin. Tunia hung khomsah le thanga, sopi le nao, pi le pu, nu le pa te ho jouse, kakingaito le, houbung ho in ngaitona kanei u le, kangaito sang uva, kakigin sang uva tamtah ana hung jiuvin. Pajang hi koima in angailut lou hitam kati le, avangpha in tuni hi Pajang ngailu tamtah ana hung uvin. Mi tam a tam le hitin katahsan e kati le, mi ijat ana hung jiuvin. Nangho jouse chunga kipa thu kahin phongin. Pathen lungsetna vanga hi, Pathen phattheibohna vanga hiche in hi kisadoh ahi jeh in, tunin Pathen loupina ipeh ding toh lhonin, Bible chang mun ni mun thum ana sim hitiuvin, jou teng le kot honna kin toh kahin man ahile, kei in phat kahin bel a, kei phat chaina hung hi ding ahitah jeh chun, insunga maicham sem jou teng le hilaiya kahung din kit nalou dingin, lai hin phat chomkhat hin mang kating. Bible, Joshua bung 24 hetsah sanga nu kahin sim ding, ina ngaito khom soh kei ding uvin Pakai minin kahin tem uvin. Joshua bung 24 chang 15 sung hi kahin sim ding ahi. Chi off na, chi jao nailou ding a. Chi off. Namit vet uva, Pakai kin bol ding pha nasah louhel uva ahile, ipi pentah kin bol a napan diu ham? Tunin kilhen jeng un, luipi gal a napu ho, napa ho u, nahou u Pathen lim semthu ho nahou diu ham? Nachennau gamsunga Amor mite Pathen lim semthu ho joh nahou diu ham? Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi, ati. Athutheng simnau Pathen in hethem theina dingin boncham phatthei boh hen lang. Tuni hin, thil tampi koi in ahilouleh, lam chom chom a hiche thudol hi explain bolna thei ding um nama jongle, ken tunia kalahdoh nom pen hi, hiche neite a ding toh kitoh in, ahung khom ho jouse in ingaito diuvin kadei chun, Pakai Pathen kin hi abol ding phat aum in ahi, kiti le. Ipina pat a hi bol ding chu hinan ahin, mihem jousen apina kipat hin Pathen ahe jing pon. Se le pha hetna kipat in koima Pathen lhacha in ahung pang tou peh in, chonsetna beihel in koima hinkho amang thei pon, amang pon ahi, tulai khang in. Hiti ahi jeh chun thil jouse hin phat anei ji ti, iseidoh nom uvin. Hiche na dinga chun, Thuhilpa bung 3 chang 1, chang 2 chan gasim inge kating, sao toh sim thei jongle. Thil ijakai din aphat phat aum cheh in, vannoija thil jousen phat khat cheh anei soh keiye. Pen phat aumin, thi phat aume. Thingphu phat aumin, akiphutsa bodoh phat aume. Tuni hin, hiche insung mite hihen lang, akoi koi hijongle, ihum in ihung peng uvin, ihung khanglen uvin. Leiset a ilungngai, itahsa lungngaichat le lungngaito a ilungkimna dol bang tah hin, hinkho hi idei cheh in hinkho hin mang hi mihem tampi kium in ahi. Kei jong kahin, mi jong hin tin. Hitichun thil, ivaichat phat aumin, ihung haosat doh phat aumin, thil jong thi phat, ipen phat um bangin, ithi phat jong aumin. Tunin jong hiche insunga hin, adeh in mipa, inneipa kapa Jang hi, tuni hin akum hi kum 50 val ahitan. Phat masa sesen Pathen in adonpui tina hilouvin, ahilouleh, inchen ding nei le gou ding ngaitona in lunggel chom chom lam chom chom in na ana tong henlang na kalson ta jongle, tuni hin Pathen in phatthei abohna te ho hi tunin kaseidoh nomin, aman jong ahet lou hidih pon. Eiho jousen jong ihinkho uva ipi dinmun a idin peh u ham ti jong ana ngaito cheh dingin jong kahin temin. Pa Jang hin chapa ni nei, numei ho chu numei simlou ahin. Khanglui lai te ho dan in na tulai in, numei ho nu le pa lungset pen jongle numei ho thu chu gasei lou ta ding ahi. Chapa ni nei jin, alenpa hi Thangngam ahi, atamjon iheuvin tunin. Khamthei ahilouleh, lam chom chom a kingolsahna hinkho imacha amang poi. Anaopa Boilin hi kit in, hitichun chapa ni nei jin, aji nei pha hi lhonin, ji le cha anei cheh lhon tan. Hiche hi custom neite hijeh uvin tunin apa chenna chu Ngamboi a dia ahin dat ahitan. Anaopa inkol lentah ahi anei jeh in, anaopa hilai a ahin chon kit tan. Ngamboi le Boilin a ding chun hinkho tampi jot be ding aumin ahi. Ahivangin Pa Jang ahin, aloinu kanu a ding ahin, amani hinkho hin kaven ahile, tuni hin ipi pentah bol dinga hin nahinkho hon nanei be hon nalai hi, ipi pentah kin bolna dinga nahinkho hon hin na-it nalai hon ding ham? Ti pa hi ken ka question nom ahi. Pathen kin a nakiman hon ding ahi, kati nom ahi. Ahin, nakimang hon poi tina kasei hilou ahi. Eiho jousen jong leiset a idei ingai khat hi ibulhit tah nung sanga chu ipi ihol be be nalai ding u ham? Chonset thipi dinga chu ihinkho inei u ithahat nom nalai se, haina hu inei lai seu chu isempa ngaitona hilouva, neipop kilosena hinkho chu iman be be uva ahile chun Pathen douna a chonse hijeh ahiuvin. Chonse chu chonse ho gotmun dinga kisem aumsa aume ti jong isumil, ihaimil pouvin ahi. Hiti hijeh chun tunin jong, kapa Jang ahin, kanu ahi lhonin, tekahna kaman thu ahi, namsung jal a chu. Amani dingin kei kaga kichan in, ama dinmun a hin kadingin kagel in ahile, tunin vang leiset a amani naboldoh hon ding nei le gou building jeep le car alam hon ding jong imacha umtalou ahi. Abol be hon ding jong umtapoi kati, kei kagel a le. Tun vang katu kacha toh, ka Pakai Pathen lungdei bang bang in hinkho mang katin, kahinkho kaneisun hi mang taleng ti hi, ama dinmun a kakichan a le, hiti chun kakigel in. Tunin jong kum ijat jat iphah uva, hoilai lai khang mun a idin uva, kum ijat ihin be diu kihet mong uva, ihinkho mante ho hi, kikhelna beihel a hinkho iman man ding u ham, ahilouleh, setna che hon jong setna chu dalha theilou peh a, setna khoh cheh cheh ihol ding u ham? Pathen min pu a, Pathen min a, Pathen hou kahi ti ngal a, Christian khat a i um tah ngal uva, Pathen tahsan cha khat kahi, iti tah ngal uva ahile. Noah in kong asui in, Pathen in kong sui ding dan Noah khu ahil in, asao dan jong ahil in, alet ding dan jong ahil in, aka asem a, gancha achi chi apuilut ding dan jong asempeh in, ahivangin Pathen in Noah hi thil khat ahil pon ahi. Ipi ham ahil lou chu ipi ham tia ahile, kong kiti chu khu bang bang kong len kiti chu tulai a tui khang len a, kong kitol ho khu neocha ama hijongle a handle ding um soh kei ahi. Hilang jetsahna thei, idei dei na langa heina thei, ahetna ding kikoi ahi. Hinla, Pakai Pathen in Noah kong asuisah ahin, kong handle ding aseipi pon. Hoilanga natol ding, hilanga natol ding, twipi hung kihan u nai le, hilanga hi natol ding ahi ti guideline imacha pepon ahi, hiche ipi vetsah ham iti ahile, tunin jong, ihinkho ilampi ho jouse hi ihou Pathen a hi ipeh lhah uva ahile, atol ding ama hitan chu. Ama ngansena ding um ahi. Noah kong chu hoiya kinga ding hija, itile hoilang ajot na, Ararat mol a akingah ding jong chu Pathen gon ahi, Pathen ngah ahi. Hijeh chun eiho hin Pathen a chan ding, eia chan ding jong ikihet lhon ji pouvin, hiti jeh hin chonsetna in ikibun, ikiphumlut lo jiuvin, setnan eilhun dan nom jiuvin ahi ti hi hinkho uva hin thil tamtah kon imu thei jiuvin ahi. Hiti jeh chun tuni hin Pakai Pathen phattheiboh vangin hiche in le lou ho jong hi, in neite hon jong hoiya hung kona sum le pai anei uva, asahdoh u ham, asah chai gei uvin jong, asah jing lai uvin jong, hoiya kona sum hung ham ti jong ahepouvin atahsan uva ahile. Pathen a kon ahin, thil hi Pathen hin um hen ahin ti phat le hin, alampi pi umin, mi chom chom ahin mangcha jin, thil chom chom amangcha jin, hiti chun Pathen in mi phatthei aboh jin, alolhing ji bouvin ahi. Bible mun khat ivet kit na ahile, in jouse hi asa khat cheh hin, mi chom cheh in asa ahinan, ahivangin boncha asadoh hi Pakai Pathen ama bou ahi, atin ahi. Hijeh chun tunin jong Pakai Pathen loupina vangin, eiho bolthei vang hilouvin, eiho bolthei vanga in agon diu hile, hiche in neite jong hin, Meitei gal kipat masanga chu building kam ding sotna nagon mai thei u ahi, in sah ding atoh gon u ahi, vel ijat ham khat in kipel ding tai. Ahin tuni hi Pathen deidan nikho ahin, tukum hi Pathen in inchen sung apeh kum ahin, tukum a dinga hi Pathen in amaho insung a dinga hitobang in sahdohna ding nikho hi tuni tah hi, tuni nidan tah hi, ama mina thensona phat neina ding le, ama min seiphongna dinga Pathen in alhan phat tah chu tuni phat tah ahin, hitobang nikho he dinga adeilhen chate chu eiho jouse ihiuve ti hi tunin kaphongdoh nom in ahi. Hitichun Pathen thu chomcha isimdoh nau ngaito khom dinga kahin luidoh chan chu hichan chu hintin, Pathen lungsetna vangin hitobang kin ho jong hi, Pastor pa, Gambi Pastor pa kipe thei le kati le, in neite hon deisahna, ahilouleh Deacon Board ho deisahna jal in, tuni hin keima kachangin, Gambi Pastor ho ahin, midang dang hon mang henlang hile, thil tamtah jildoh thei le hedoh thei, asei thei ding u, abol thei ding u um ding ahin, hijongle, eilhin lhin lou vang hilouvin, ngansena ichan vanga, Pathen sunga phat hi kahin lah jeng ahin, kakipah thotho in, phat eipeh a, houbung lamkai ho ahiuvin, in neite ho, eideilhen a, in neite ho jong ahiuvin, amaho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu kaphong in ahi. Tuhin, in neite hin, sah le lhanga hung kalsong, khat le ni ahung dingdoh thei chan in, dingdoh hitiuvin, kot lhonna hin nei ahile, insunga maicham, in neiten insunga maicham khat hin luidoh uvin tin, Pathen henga taona maicham lhan ti ho kahin chai uva ahile, ahung potdoh uva ahile, phat thei phat jong kichai jing, kon dangin aphat aban hin sujum ding hitante. Bible mun khat ana sim hitiuvin, ihetsa sangin u, tuni hin Bible hi ihai u um tapon, avel vel a isei diu hintin. Pathen thu chul lou hijeh in, Sam 127na chang 1na hin, insa Pakai pan lou le, insa hon panna kija sah u ahin, khopi nga a Pakai pan lou le, khonga pamo sea jan hah khovah ahi. Tuni hin, hiche in hi, Pakai Pathen kithopina le Pakai Pathen anei agou, ahaosatna te ho eikikop thei uva, phatthei eichan uva, hichun hi ama min jal le ama thahat vanga sahdoh a um thei tah jeh in Pathen loupina chang hen lang. Tuni hin hichun hi Pathen umpina le Pathen loupi kiphon jingna ding le Pathen gam khankah se a hiche muna hi tahsan chate insung mite hon Pakai Pathen anga nau man dingin hichun hi kipana le maicham semna Pathen thangvah jingna in hi dingin keima Ngamkholen Houbung Head Deacon Kinmunnom Baptist Church in hingjing Pakai Pathen minin hondohna kanei tan ahi. Amen. Insunga lut thei chan hung lut in lang. Maicham khat bol hite. Che in maicham hin koi ven lang ding leo chan na. Bible bung khat kasim peh kit hitin, anun mama chun, Pakai dinga dan chu chengse banga chonpa chu koi koi hijongle anunnom ahije. Nangin nakhut soh natoh ga naneh ding, nang dia jong pha a nom nasah ding ahi. Athu isim nau Pathen in bonchauva din Pathen pulpit kit uhen lang. Bible a imu bang uvin tuni hin Pakai Pathen dinga dan chu chengse a chonte ho chun ilamdoh u, itohdoh u, hiche in jong hi kipa uva, hoi isah uva, nom isah uva, hiche in a ichen uva pat a hi phattheina lam chom chom a imu uva, ahile, kipana hi a lunggim khoisatna in hilouva, thupha pha le Pathen deilam kin ho boldohna tohsohna hung hiding ahi ti hi keima sei hilouvin Bible a imu uva isimdoh u lhonin Pathen in hiche in hi eiho jouse chengte a ding alih in, adingin athah in Pathen in sutheng intin, phatthei boh intin, hiche chu bonchauva itaonau hihen lang, nahon nalunggil cheh uvin taona in neikithopi uvin lang, keima aginga Pathen henga thangvah taona hin ma hin kate, natao hite uvin. O lungsetna le ngailutna a, amau eipui jing uva hing jing ka Pathen. Tuni hin nangma in hiche nikho hi, hiche insung mite dingin kipa nikho dingin nagongin. Tuni nikho hi nangma kona phatthei achan nau, ahetdoh theina ding nikho uvin nangman nasempeh in. Hijeh chun tuni hin hiche in hi, amaho thahat vanga kisadoh hilouva, amaho nei le gou sum le pai a kisadoh hilouva, leiset le sunga thil um jouse neitu ka Pathen nangma kona phattheina ga a kona kisadoh ahi ti hetna a, nangma min pana thensohna kinte ho ahin gon thei jal uvin. Hiche insung mite ho nangma thangvahna kin abolna chunga hin, nangma nalunglhai ding katahsan in, hijeh chun namin theng kathangvah jon ahi. Tuni hin leiset a kalen sung uva, chenna gina te ho kitup le mundet te ho jong kadei uvin. Nangma lama jong mundet kanei u, kadei u bou hilouvin. Leiset a jong lungmong lhamong a, nangma henga kakipa nau le, kangaichatna te ho le, kalhasetna thudol te ho le, kahamsetna thudol te ho le, kaphatna te ho thudol kasei theina diu mundet kanei, kangaicha uvin. Hitoh lhon chun nangman jong tuni hin hiche insung mite hon akhang akhang in nangman nahin puihoina chungchon in jong nahin pui jingin tuni hin, nangma tepina nikho le phat nikho tuni nikho hin hiche Kimunnom khosunga hin in nomtah le hoitah, lenpi tah khat nangma loupina in nasadoh sah tah jal in jong kakipah in namin theng kathangvah in ahi. Tuni hin Pa nangma naloupi in, nangma kathangvah nau le nangma vahchoina kapeh nau nikho a hin nangma douna le nangma deilou lama kachon khah louna diuvin jong nalhagao vin neipuihoi jing in tin jong, naumpina phat aban kaman ding sung sem ding jong kahung tao jing nalai jin ahi. Hiti chun nang sunga maicham hi alunggel ngaito uva dei chom chom le ngai chom chom tamtah nei jal a maicham nang sunga hung kilou hi nangman gimnamtui banga sanga nalunglhaina dol tah a, amaho nangma angsunga lunglhai umna dol bang tah a nangman phatthei nabohpi dingin jong nakhut a kahin thang chon ahi. Hiti chun damtheina maicham hin so in lang, phattheina maicham hin so in lang, haosatna maicham hin so in lang, lhagao lama kalsena maicham hin so dingin, hiche maicham chunga hin nangma hung kichoisang in tin jong naphatthei bohna kahin thum jing in ahi. namin pana, namai nathu kahin simdoh a, naphattheina thudol kahin thum a, nangma phatna te ho, vahchoina kasei kasah ho jouse phat sunga, nangma douna kasei hi kasei val, nalungset in ngaidam joh lang, kathum kataona te ho jouse, nangma min loupina ding jeh in, lungset in neisanpeh joh in ti, Calvary a thisan mantam tah toh, ka Pakai Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Amen. Amen. Pang lang ai cheu le, program ban jom kit diu hitai. Phat aban ana chalou hitin, insung lam jong chun jou le ana vekhom utin, keihon jong kavet nom uvin. Phat hi aban ana chalou tin tuhin, lemna thu hung hintin, lemna thu hi insung mite koipen in alah ding ham, phat mang ule kipa um inte. Phat pha, phat hoi, phat mantam tah eipeuva, amasapen in Pathen thangvah in um hen lang. Mol tah a Pathen songa ana kigong program hijongle, tuni khoa program lolhing thei a eikoi u avel in Pathen thangvahna kapen, ging le kang a loi le pai, invitation, khut tah a kipe jou lou jong nahung uvin kakipah in, kakhut tah a kape jong um in, phone meimei a kiphone tho loi jong um in, ngamsum a kitim loi jong um in, amin cheh in phathei hih jongleng, adia tunia kin theng a eibol, eipanpi pau, Houbung head deacon pa ahin, chule, BB a lamkai, kamin phah theilou, insung lamkai ahin, lhangsung lamkai ahin, chule gamsung lamkai ahung pang jouse chunga, kakipah nau le insung mi thalhenga lemna kahin sei thei chan hichan chu hintin, mihing hina seikhel um jongle kingaidam ute, kakipah e. Chamkim tah a lemna thu hin sei a, Pa Thangman chunga kipa thu isei uvin, tuhin phat aban ana chal peh utin, vahchoi la khat ana ngai utin, Nu Bebe ma konin vahchoi la khat ana ngai ute. Hello, hello. Nilhah pha eipeuva Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi e. Tuni nikho in mi tampin hitobang in sanom a sathei lou, mihem ijat ham khat hijongle, tunia kagang le kanite insung in hitobang in nomtah a nahin sahdoh uva, chule phat kei jong, thim hih jong phat nahin peh jeh uvin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin phong in ahi e. Chule Pathen ivahchoi khomna diuvin, ngailutna gilpen ti la chu hin sadoh inge kate. Na thoh lai chun kei nei gel jing e, kei khel in na thi e. Sa jou ponge Pakai, lhatdamna loupi ka chan hi, kei din amantam. Ngailutna gilpen kei ka chan hi, seina ka oi a ka sei ding. I chan lom lom a, o, Pathen loupi ka chan hi, ka phonsah le ding. Ka hin dan ka inchen ho nangman na he in, genthei lengvai ka hi e. Ka singsong lhahsamna, keima lhillalna na mu in, nei ngailu jing e. Ngailutna gilpen kei ka chan hi, seina ka oi a ka sei ding. I chan lom lom a, o, Pathen loupi ka chan hi, ka phonsah le ding. Pathen in nabonchauva ding phatthei boh peh tahen, ka kipah e. Vahchoi la ngainom umtah in sahpiu Nu Beben chunga kipa thu isei uvin. Tuhin houlimna hung hintin, houlimna akhatna dingin inneite in hin la intin, inneite phat hung kichai chai le Pu Letkholun, inpipu in phat hin man paipai dingin kan ga hetsah in, tuhin inneite in phat hung mang le kipa mante. Hichun sa mise ho chung sukeh na um u tuna. Mise ho sese na khat dom tari ho tu chua mise ho hi. Ahung lou ho. Hichun sa, dang chu kipa thu sei le ngam ne vin. Limna thu an kisei ta na. Tuni inlhunna program hi kei chun houbung lamkai ho sese toh jingkah a sem ding kati. Ale Ngamneo le aloi hon program din tan gong kit in tuni program hin gong doh ahi. Ngamneo le aloi ho a kon ahi. Tuna program kimanna jong kavet le, ama loi ho kavet na, kei loi ho kavet le, akikhel hel. Ama loi ho, Ngamneo loi ho kavet le, achal tol ngen te. Kei loi ho kavet le, chapang cha cha. Keini pa cha kama ta ya ta. Pai pi jong le. Hitabang program imu thei nau, amasapen in, agam leiset neipa haosapu ahin, ama chunga tumten kipa thu kahin phongin, chule tunia hung kimangcha, houbung hetpiken pu, kei dinga kachapa, achate ho ahin, Lilin ahin, chule artist ho ahin, chule lamkai dang dang ho jouse, insung mite ho jouse. Tuni nikho hi ken kana gel a hi kin neocha a kona kin lentah suh ahi a chu. Insung mi ho, kholanga kahin dalhah, Sadar langa insung mi ho jouse hi kikim teitei ding kati ahin. Akikim lou um hile kilom in alian, amel hi kaha mu behseh pon. Ahijongle ahung jouse chunga kipa thu kahin phong e. Chule tucha ho, cha um hen lang, chule Hulsat langa pat a hung mopu jing tucha ho ahin. Chule hilai muna kisaboi jing, decoration lang, sound system langa eipanpi ho, nungah gollhang te, tujan jong chu ajan hah keh uvin. Kei chu kakimut doh ahitan, nabol nu phapan kibol u kamui, kati. Ahi kakimut jing ahi, nungah gollhang te chunga tumten kipa thu kahin phongin. Kahin sah dan thu hi thama kasei nom e. Mise ho hi akah le kanuhsah ji. Mise jat nga kagui ahin, amaho jouse chunga chu amaho akihou uvin ahi. Tu chunga hilai a mise hi koi ham ti ahi. Abang le akihou uvin, an neipa hitante. Mistri tamtah ka uina chunga chu kei hin ka control soh kei chu. Hia chu amaho kihou, i mistri jouse chunga head mistri pa chu a inneipa ahi, ati. Kei chu head mistri dan a chu ka um ahin. Hiti na jong le, akisai kei lama head mistri pa mitmo ti hung hi dei ta le. Kei chu amahon head mistri atum di ahol ji uva chu kei chunga lha le chu na. Hia chu akisai mitmo ma le kei hi ahi tai. Ahile mistri a ka uina chunga chu kei head mistri kahin amaho chunga hin kipa thu ka phong e. Mistri ka bol thei lou beh head mistri kaisah e na. Hiche kipa thu neo khat ka phon ahin. Kipa thu ka phon toh kilhon in. Thil neocha cha hi keima mistri le kei ka sese hi ka kibol nom in. Ngam neo le loi ho, achal tol lang ho chu kei ka kisa tauvin na. Amaho hi kei sang ngen be amaho tun be kihou tauvin te. Ahinla amaho sel chunga tun be kipa thu kahin phong e, ka chung ding ngen be ahi jin. Akhatna hi kasei banga hi keima lang kahin kibol ding ahin. Amasapen in, Pu Lenkholun Haosapu, ama jal a hi chengdoh a, chule tunia hi in sadoh thei, in lut thei a kam jin. Ama masapen hung dinpi le kipa min te kipa thilpeh neocha cha kapeh nom e. Atum dia kakou le hepi e. Kei hi thupi kasei jongle shortcut, taona kaman jongle shortcut, keiho kho dinga hi, an neh taona man ding, hoi po po le kei ti doh le. Kabol jouse hung shortcut ding, ahivang chu bol khel ma le, shortcut dia chu nei ngaidam kit ding ahi o. Abanin Haosapi, ka Haosapi u ni doh peh kipa min te, ka Haosapi u hi agil kasah kisan jongle hunga, thei tin doh tete. Ka Haosapi hi kagel a khat le, ingailu mong mong in. Kahung lhun til a pat na chu ama hi, arsa in avah doh jong ama kati nom. Achang ni jongle, anchang ni ihop le le hi. In kasah se kasei banga chu, veranda kajop jongle thei tin te. Hia chu ama chu atum te kipa, thil neocha kati nom e. Abana cha pai kit utin. Abanin, Houbung Head Deacon pa, Pa Ngamkholin, tu chunga, thempu kinai panpi pau ni loi kipa min te. Ken kum tamtah kapu nunga ama hi chapa ta nam force a Head Deacon kapu. Bana hi, Head Mistri nu ya ho kan kou pan dai tan. Pa Mamang pa Khokon pa hung e. Khokon a Mistri pa hung e. Mamang pa hung e. Ahung a le lungset tah in lang hung le kipa min te. Hung lou ha Khokon a Mamang pa hung lou ha. Ama le lungset tah in hung le kipa min te. Khokon a Mamang pa. Amin kahe lou ya chu Mamang pa kati le. Hung lou ha. Ayo pha jong le, ahung lou a jong le. Ahung, ni sol, ni sol, ni sol. Ama hi ka khut ka keng a ka manchah le ka lhu jouse hi ama ka pe a ken ka kile lou kit ji. Ama hi tu chu mistri la han pen ahi. Ahivang chu kei head mistri pi na na. Hung, hung, hung. Hung la kai hung. Bana, Mistri la hi, atong jouse chu mistri kai jiu chun. Pa Jangmang mistri pu. Pa Jangmang mistri pu hung o langa. Pa Jangmang University a pa. Pa Jangmang loi University a pa chu. Tuna chu Pu Chami leader a pang kit e. Pa Jangmang le Pa Thathang chu na man le lang man nu. Pa Jangmang le Pa Thathang. Thathang le, Thathang le. Thathang o. Mani hi ka dei dia ka bol hani hin, a pa na pa. Mani hi pun ne ho na silpi kit te. Mistri ho atun dia kau ko dia ni ya. Lelel ko ahi, Lelel. Mistri la chapang pen, thanei pen a pang kiu ma. Lelel ngai. Lelel sol bola ma, Lelel ma le. In sa lai kihouna ho va kihou kah masang uvin hung u lang. In sa lai a kahouna ho chu nanga va le hung gei uvin lang. In sa lai a kahouna tabang kan hou kha diu ve. Lelel long o. Ama hi kidanna khat chu ken jong ka in sa hi, hi hina kabol ahipon. YouTube a kavet na hiche khu hi Lelel kati le. Aman chu a chu aman bol a kasah uve. Lang, lang. Chibai thum kibol le ka. Tua ka chibai bol dan jat chum jat. Mi thum ni ka kitu cha ke. Ka kingailu the. Abana hi, pate langa, agil langa mistri jong um ahi. Ka nu pa, pa jong ahin na. Pa Thangsat lang hon kipa min te. Chule pate ka kou pen, Pa Kham jong le kipa min te, keiho sunga dinga hi pa ama bou ka nei ta na. Pa Kham toh, Pa Thangsat lou mo. Ama hi agil langa mistri a kape. Ama hi tua dinga hi pa ama bou ka nei te, keiho sung. Hichu kabol thei chan kahin bol ahi. Hiche na chung, hiche chung chuna tu chunga artist a ipanpi teniu. Ken kakilhen ahin. Artist a iman kakilhen ji ahin. Ani pan kilhen u, te kan kute dong lou pa ken kakilhen ahin. Nao Beben ahin, chule nunga Sisi ahin. Amani hung hon ding doh ahin tin, in ron neo cha cha kape nom ahin. Amani hung ding hon kipa min te. Sisi katunu ahin, Beben ahin kapinu ahi. Kanu panu ahi Beben. Na lang. In china sa hi lang, artist ho ta lim kilah nam kha lou de. Hia chu, lim kilah bompi teitei na kabol a tu chunga hi, artist ho te. Artist ho te lim kilah kha nai lou chu ki. Ahoi mo kahin, kati le la hoi kit thu. Hicheng chu, khat avat nalai. Tuna conduct eipanpiu, Golhang Kakai, ama phat navat nalai. Golhang Kakai din toh kipa min te, tuna conduct eipanpiu. Program sot lou ding kati ahin, kasei banga chu. Kabol ding lom, kasei ding lom, ahilou le. Kadoh ding lom, kabol kha lou le, mipi ho jouse hin ngaidam neisan diuvin, taona kahin thum e, keima phat jong hitan kakipah e. Pathen in damna eipeuvin, tuni nikho in katupa, kei a dinga katupa hi. Hia tupa Khamlang le tunu in hitabang kimunom khosunga in thah, lou thah an lam thei hen a, chule tuna king le kanga u le nao, sopi sanggam, pi le pu te ho, loi le pai te ho, haosa upa, chule houbung lamkai ho, angailut chang ikikhop khom uva, hilai muna ikipa hu ja jeh uvin, namai u kamu soh kei jeh in, Pathen kathangvah in, chule nangho jouse jana in, kakhut jeh lam in chibai kahin bol uve. Kipa umin, tuni nikho hi mi tamtah dinga kana, lhisona, lunggimna, hesohna, gal le tol a kisuboi tamtah um ding ahi. Ahinla Pathen in tuni nikho a hiche kimun nom, kho neocha sunga in thah lop thei le in thah thenso na kinte ho mang thei a um jeh uvin, avel in Pathen chu thangvah in man lang. Tuni hi program thum kanei in, kakiseimo in, khat ahile kipana hi, khat ahile kana hi. Tuni hin kei a dinga kanaote ho hin, Tongpao ama kingkin a um ahin, cancer natna ama thi ahitan. Tua chilou kho kit ahin. Abana kanaote ho mama, ama tu chunga MPSC a exam lolhinna nei. Ama jong tuni program a hi kibang chan ahin. Tua kou kit u le. Achu hiche chu ken jong insung kiloikhom ho, lamkai ho, ka group ho chu, nangho nache diu ahitai. Tuna vang kei lai a hi kamlou kho ahi, katia sa chu, amaho hi pon khat, keiman kapon a chu, amaho kasol kanganse ahitan. Tunin themcha khat kasei nom in. Hiche kimun nom kiti hi, kho dang dang hi ahile, amin kibang sau sau tamtah aum in. Ahinla kimun nom kiti hi, ei Kuki chate lah a kho kiti, kimun nom kiti hi, eiho lah a kimu lou e. Ken jong hiche hi sah mong e ta jong, kalungthim a jong kagel ahipon. Pathen koma katao a, hiche lai gam leiset hi, vannoi mihem ei sanga chingjo themjo, ahilou le houjo na ana dei gam mun khat ahi. Ipi ita hilai hi kei kachan kha a, hilai muna hi kimun nom tia hi kamin sah kha ham ti hi kakigel in, hichun Pathen aphat dan ho hi kaseidoh nom in. Pathen koma kisih a taona nasatah a kana man jeh in, Pathen in kachan dinga lomlou beh hilai mun in pe kha in. Ahile hilai mun kahin jot dinga jong hi, Tuinom a um kahin, Tuinom a kachen khompi hon, ibola Meitei nei langa nachen pon ham, boina um le ina ti dem, ti hi mi tamtah in eikambop nau ahi. Meitei jong mi ahin, eiho jong mi ihiuvin, mihem ihi soh kei uvin. Aleilouva chu mihem chu kivetda theilou ahi. Hia chu eimo a le eikichel jou lou ding, amaho amaho le amaho chel jou lou ding. Hia chu ipi hile Pathen aume, eiho Pathen chate ihiuve. Achu amaho ahung kichodoh ding, gal hung um ding amaho ahung leng mang ding kati. Nahung thi lou ding, hiti uvin la. Ahile Pathen lungset chu hilai kicheng tan. Gal ahung um in. Ahile gal hung um ahin. Amaho doh. Kichodoh ahi. Chulai mun jong hi Meitei te ahi. Meitei ho ana cheng ahi. Sah langa hung cheng in thum in um ahi. In thum ho chu amaho hin asei chu. Kapu kapa khanga kachen uva hin, hiche lai mun hi kadalhah thei lou diu ahi, ati. Napu napa khang cheng u jongle chun, a right chu kei ahi. Kati a chu, right na chu kei kapansan a. Sakona amaho kano. Meithaipi khat hilai cheng ahi. Alama nom kai te hi, kakicho nom e, kakikhin doh nom e ti tho e. Iba kikhin thei lou nahim kati le. Ibungo, tada, sum kanei poi. Ijat nangaichat nam kati le, 10,000 kangaichat e. 10,000 kapeh le nakicho ding nam kati nge. Chuphat a chu 10,000 chu kapeh a. Ama hi. Ilang biang langa ho kicho nom. In thum kano lou hilai. Amaho kamu lou ahi. Hia chu, hitabanga chu genthei tah a, hilai hi in kilupna hin. Abana hin, hiche lai muna hung kicho, hung cheng sunsun hi, koimacha haosa kamu poi. Kagenthei dan u chu, haosa ding pa jong ana genthei. Lo jong neilou, ima neilou. Income jong siki jong tuni chan geiya income siki kanei lou. Ahivanga chu Pathen sunga katao a, Pathen sunga dinmun ho hi, hitia hi, khoveng hung doh ahi. Chubana in bel sunsun jong chu anomsa ahi, genthei anchang. Jingkah khat, anchang sel khat sen in in tu ti ding jong mi umlou ahi. Ahinla Pathen in kataona te ho hi mo ana koi pon. Hichun kacheng uvin, ama alampipi ahin kibol uvin, tua hi bana building tabang ngan ve ta, cheng cheh in ngan sa tau. Hiche jal jal Pathen kathangvah ahi. Anina chu, kakhosunga hi, ju ne, sa ne, number 4 ne, ahilouleh akingolsa, gucha lacha, kiti hi, insung cheh uva um am, ama in mun kapeh lou ding ahi kati. Ahile, koimacha umpon lang khat a, Pathen lungset jal in, tuni chan geiyin, kakhosung uva hin, nahat nam, napao am, ahilouleh, haosa te ti, kamchang khat chang kei, kum 14 la ngai tan. Hitobang kamchang ho jong kilha pon, houin pon agin na le, houin lam kajon soh kei, Pathen koma taona kanei jing, tuni chan gei hin, hitobanga chu, hinkho kahin man u tuna hi, adih dai chu a, katupa in, in hi, hitobang ahin lamdoh ahi, hicheng hi, taona hat jeh hin, hichun ama chunga jong, katunu chunga jong, kipa thu kahin phongin, abanin, hiche lai in mun ahin choh uva hi, asum jong 60,000 bou ahi hiche lai. 60,000 ahin, apun ni jong ipi pon. Abon le 10,000 pe, abon le 30,000 pe, abon le 20,000 pe ta chu. Achui, achui a ipi ahi. Genthei le genthei, hahsa le hahsa. Hitobanga chu hinkho akiman ahi. Hichun chate ho hi ngangam ho jong chapang chacha ni lai uvin lekha sim u ahi. Hiti chun amaho jong genthei tah chu a, kanoroh nu, meithai nu kanoroh nu chu, 10,000 tah kanoroh nu chu, hiche lai hi leidang ase. Hiche leidang a chu, achung hi aphat talou hi chu langva amel lai tah ho. Katupan aso in, tua chun hung cheng uvin, light hung lou lai hin, hichun lekha sim hi hahsan. Hia chu ken jong solar kape in, hiche beh hi lekha simna nanei diu ahi, kani tin. Pathen lungsetna jal in matric achai soh kei uvin, BA achai soh kei uvin. Tute ho hi, kakipah in. Chule hiche khosunga hi, themna chihna lam a hin, langkhat a chu MA chai, ahilouleh doctor hin chai ding, ti ho tobang hi chule sepai thum le li hung kit tan. DC officer natong loi hung kit tan. Pathen lungset in, Kho hi neocha ahivangin, Pathen in eimapui uvin, alen aneo kakilungset uvin, hiti chun hinkho kamang uve, ti hi mipi hetthei dinga themkhat kahin seidoh ahin tin. Adeh din katute ni chunga hin, kakipana sangin. Ima jouse hi adeh ho, houbung kahin phuh a pat a hi, kum 10 het ding kahin pui. Da KG na pan ding heta kapat sasa pui. Ahile tu chunga hi, Delin hi, He pu, kei vang kasot behseh tai, chim le kasim tai tin la. Ahile, sa sot tu tai le. Lilin pansah tah tau hen. Lilin hi force a kahe bu le. Na pan, na pan, na pan tin so, na jep di he. Ama het ding a na hung pan a pat hin. Building neocha jong la kitum tan. Chule pharmacist ahin bol in, income hung in chen lou chen ahin kisem in. Masanga chu alim u jong kathei poi. Hilai a hung chen lut a chu Pathen in phatthei aboh uvin alim u jong hoi selsel in na. Masanga chu katupa jong kathei lou chu jong chu. Samkil sim in tin na. Ahile tahi kimu nom. Kiti khat a hung len lut khat a, alim jong hoi ta na, atunu jong hoi ta na. Hitobang hi, chapang ho jouse, ahilou le aban ban a pate ho hi, alim u kikhel soh kei hi. Akisop lha bang u hi, ahoi dan u. Nungah ho jong leu le chun, midang nungah toh kilou lou hi, ti khu sunga hoi. Dal det det uvin tin na, tam tang set set uvin tin. La jong athip athim thei u hi. Lekha jong athip athim thei u hi. Hiche ho jal in Pathen kathangvah in, Pathen in eilungset uve, mihem eingailu ding um hih jongle, Pathen in eingailu jiuvin, tunin kho kiti khat chu adingdoh tan, chule, ithili akai, dei le ngai ho jong, akimu tan, government lam a jong akimu tan, tuni hin, ivet kit nai le, hiche kho neocha khat na, MLA pi, PRO kiti um khalou hi na. Khorang in 300 400 ama PRO kiti umlou hi. Ngangam hi ipi tia PRO Paulin la hung pang kha ham na. Chang chu Pathen thilbol hi na. Itaonau hi. Chule ama jong hi ipi ita hung kipan kit ham tile. BN jeh a hi kibol le le a lhang ahin pu a, Youth Club langa hung lutna, abana, BJP President hung kai kit e. Hoiya pha BJP President ding umlou a, ama BJP President a hung kai kit. A u Khaipao PA hung jao kit, abana Paulin la hung jao kit. Hichu hi vetna le, Pathen het kiti hi chihna bulpi hi ti pa hi. Hiche hi kapom chu. Chule hetna, ahilou le, ijakai Pathen lungleina, hetna hi, hiche kimu nom ahin. Kamu thei uve ti hi kaseidoh nom in. Chate ho jong, service tong jong hung pan tauvin. Chule, chate ho kavet kit na le, lo ahin san uva le mi keh khat khun anu apan aluilhah a som a pelou e. Amaho hi anu apan luilhah ding bou jongle, lunghang uve, service tong uve. Kalo khat a napeh nam. Ahilou le, kahop som khat a napeh nam ta. An kute hin ho jing jong. Hitobang chapang kanei in. Hia chu hiche jouse jong hi, langkhat a Pathen a kataonau le kathumnau, chule Pathen kabeh jeh uva hitobang chate ho kitup tahtah a som a ahin pe ho. Hia chu houin jong khu chan geiya khu hung kitung ahi. Hiche jouse a jin, khosung mi, naote, chate, nute ho jouse chunga kipa thu kaphong in, chule gam le nam a dinga, pan kalahna ho jong. Tuchung in hi keiya khu um hile hoilai a volunteer ho a thingnoi ho kingam da. Akingamna ding umlou. Hiva hi aboncha thingnoi hita ta, solnoi hita ta, abona ka in hi vacate kabol a, neh le chah, sina chen ipi jongle. Amaho kapumpi lou ahi hi. Khosung mi jong, ahin hun ti hon a, abona, ahin bol a kipang jing ahi. Hichun hiche jal jin Pathen panpina jal in, gam le go ho jong, iting jou uvin, jeh le va, u le nao jong, nasatah in kithopi uvin, hiche ho jal jeh in, tuni chan gei hin, gal la tol lang, tia na ning behseh jong um tapon. Hi gal hi, hat mama uve, kati nom e. I kitaimo uvin, eiho Kukite hi. Taimo ding kahol a le kamu hih e. Kuki Inpi lang kavet na jong le taimo ding kamu poi. Thingnoi lang kavet jong le taimo ding kamu poi. Chule, ho lamkai ho taimo ding kahe pon ahi. Ahile, taimo dan u hiche hi, iti le ngah thei diu ham, na. Pathen i helou jiu va, hitam. WhatsApp dung uva, nasatah a kidem ho hi, hiche hi. Tunia, adeh deh a nam sung lang kikhom leu sen jong, i hetpi diuvin. Nam mo kitaimo kiti hi, bol tapou te. I kitaimo nom uva le, ipi kisah diu ham. Khat thilbol khat chu, khat na taimo a le, khat lhasam ding ahi. Hia chu i bol jouseu hi, MLA ho hita ta, koi hita ta, khat cha taimo ding, khat cha kamu hi. I kilungto lou pa bou bou hi ahi. Hiche kilungto pou pou le, i kho jong nom intin, i veng jong nom intin, nam sung jong nom intin, kilungto na ding pa hi number one a haosa ho le lamkai ho ahi. Chule khochaga ho, khosung mi ho ahi. I nam sunga kitona ding pa hi Pathen koma hatah in tao utin. Nam khat ihi thei diu chun Pathen koma kibullut u le hen. I lunggel u, i tup u lolhing ding ahi ti hi ka tahsan in, hijeh chun ipi, tuni khoa, mipi ho ka tepna nahiuvin, mihem hina seikhel seiva lam man kingaidam u hitin, i seikhau. Pathen in ajat jat phatthei boh peh tahen, chan chu tante hi pa e. Bolkhel chunga, bolkhel lam lou le bolkhah um thei. Hia chu, bolkhel lam le a chu, i kingaithem diu hintin, ka kipah in, ka tunu le ka tupa in hitobang, tahsa lam dol a in chenna, lou chenna, in le lou an tundoh hana. Ahi chu, ka kipah e ti meimei louvin keinin jong bel khat a tute ho toh, sa le nga a kihonna diuvin bel khat present bol kate. Amani ho, hung dingdoh le phante. Lolhinna le pachatna dinga thinsang. Vahchoi la ngainom tah in sapiu, nungah Hesi chunga kipa thu isei uvin. Phat hi abana nachal pei ngal u hitin, tua hi houlimna hung um intin, houlimna masapen ding ahin, houbung te phat hung hintin, atah jongle anina ding ahin, Upa Jangngam Doungel hung hintin, houbung ten phat hin mang uvin tin aman chai chai uleh, ken avela hin kou talouva, Upa Jangngam min phat hin man pei pei ding kahin hetsah e. Houbung te phat in keima hung ding kit ing kating, Secretary pa hung thei lou jeh in. Adang hi poi, tuni in hitobang kipa nikho, in lutna nikho teng le hin, kimu nom Baptist Church, Deacon Board changin kiphatsahna, ahilouleh Assembly a kiphatsahna bangin, akipa te ho kipapina ahi, houbung in present nei ding, departmental a present bol ho hi, program ho asuh nung kai jiji chun agoma Deacon Board in apeh ahile phatsah jeng ding ti ahi toh kikhanin tunin jong in thah, chenna ding in hoitah, hitia inei khah lou in, ikisah doh thei jal uvin, Pathen ithangvah uvin, hijeh toh lhon chun houbung in jong kipa vetsahna in bel khat kapeh nom uvin, houbung treasurer nu in hin choi doh intin, Jesu khan peh le houbung te phat hin hi jeng ding ahitai. Hung dingdoh lhon in lang, lim kikap kit un tin. Phat masapen in nikho pha eipeu Upa Pathen thangvahna kapen ahi. Chutoh kilhonin tunia hiche kin a hung lhau jouse Pakai minin nabonchauvin kangailutnau le kajanau salam kahin peuve. Tuni nikho a, hitobang nikho, kipana nikho a, hilai muna phat kahung chan hi atamjo nalung u dong ding katahsan in. Ipi jeh pentah ama hilai phat muna hi hung um ahi dem ti nalung u dong ding ahin, thusim aumin. Tunia hiche kin bolte, Pa Khamjang le insung mite hi phat masa in Sadar Hills langa Samoso nga ana um uvin. Chulai chun, kei jong World Vision Ministry noiya Sadar Hills langa kana umin, school kana vesuijin. Hiche phat laiya hi tunia, dia, hiche laiya Pa Khamjang le insung mite jong hi kei a dinga ka family khat ana hi in, chate ho tunin Pa Thangngam, Pu Thangngam, ama le naote ho hi kei koma hung seilen ahiuvin, tahsa lhagaovin, hitichun kingailu tah in kana um un ahile, tuni nikho a hi amahon jong eihin geldoh uva, hiche phat mantam tah hi ken jong kahin lu ahi, ti chu phat masan kaga phongdoh in, toh kilhonin tunin, Samoso lang, Khulang area lang ho jong mi tampi kamun ahile kalung jong ahel in, pang kakipah lheh jengin, hiche kin umlou hile tunia Khulang mi ho tamjo kum 10 lang tabang kana kiloipi ho tahsa lhagaova tunin kamu uvin ahile nangho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu kahin sei kit in ahi e. Chule tunin, sah le lhanga, haosa upa houbung lamkai chule adin tuni hin, Ngangam umna, Pu Paolinlal le a inneipi jong ilah uva ahung hon in ahile kakipah in, amani jal jong Pathen kathangvah in, atumbeh in amani chunga jong kipa thu kaga sei kit in ahi e. Phat hi nukhah lang ahi tah jeh hin phat sao hin le tapong kating. Program nung langa phat mun chan hi kiphat lam um ji. Ipi hijongle tuni hin, aja houlim masa hon jong ahin seitan. Pa Khamjang le a inneipi amaho insung hi ipi jeh a tunia hichan gei dinmun hi lhung ahiu ham ti hi tunin chomcha kaga seidoh nomin. Toh kilhon a chun Bible chang mun khat jong kasimdoh nomin. Psalm number 126, chang 1 na ahin. Pakaiyin Zion asem phat a akiledohsah kit phat in, keiho jong mang nei bang bep kahiuve. Hichun kakam bembem in kanuijun, lei kilehpel in kipa thu kaseijui. Chuin mihon namtin vaipi lah a aseijun, Pakaiyin thil loupi tahtah abolpeh tauve, eitiuve. Athuneipan athu isimdoh phattheiboh peh uhen lang. Tuni hin Pa Khamjang le insung miten hitobanga hilang Churachandpur lang ahung uva, hilanga in le lou ahung bol uva, inchen khosah ahung bol uva, in hitobang ahin sahdoh uva hin, ken jong hiche Bible chang kalunga kilangin, Babylon miten Zion khopi ahin lelhun uva, Israel te soh le sal a akai uva, chua pat a galhinga pat a ahung kile uva, chu hiche Bible chang hi Sagol Kengkhai le Leng David in asei. Mang nei tobang, kamang toh abang e na, mang thu toh abang e, ati ahin. Kaseinom chu Thanngam te hi, Pa Khamjang te hi hilanga hung cheng uvintin, Churachandpur a hung cheng uvintin, hitobang in hin sa uvintin, na, hitobang hinkho hin mang uvintin, adeh a Ngangam Thanngam jong hi aneo lai, school kai lai, anu le apan genthei tah a lekha ana sim lai ho iga gel lai le, hitobanga hinkho ahin man uva, in le lou ahin tun uva. Chuteng le, Ngangam ho jong ajou in, haosapu in pipun asei tan. Pathen phattheibohna jal in, kholang gam peh a hung hijongle, Churachandpur a dingin BJP president ahung hin. Tuhin, MLA pu PRO khat in ahung vahle thei kit tan. Tunin hicheho jouse hi ahung kipatna hi ipi ham tia le, anu le apa in kitah tah a na, Pathen ging puma kitah tah a chate ana khokhah hon. Adeh in CEC, World Vision School a ahung seilen uvin, genthei tah in amaho kon hin kijilna thei, tuna hung khom ho a dinga kihilna thei tampi aumin. Hiche le chun point khat le ni kasei nom chu, amaho hi agenthei hahsa lheh u jongle, kitah tah in pan alauvin. Adeh in Pa Khamjang le Nu Kimchong jong hi nupa kilungtoh tah ahi lhonin na. Ipu ipa chun nupa kilungtoh tah chun vomko asim e, ana ti leu ahin. Amani hi vomko asip lom hon chu la kahepon hijongle, khoiko asip lhon kasa kha na. Khoi ala a thu sim hon kanei e. Amani tamjo in insung boi jeh hin, gamgi a thinglhang louna atoh lhon a. Tah le chapang ho hi, Ngangam hin anaote hi avetkol a. Ama chapang chai uva nu le pa umlouna hi in, anaote akhokha a sinsah a. Chule school hung uva nilhah le anu apa um hijongle na, hitobanga chu hinkho aman uva. Chule anu le apa jong hi kah lah lah le hin apa joh hi in langa hung jia anu hi gam a achanga geh ngapcha nu, minu khat, minu hangsan khat ahi ti jong kaphongdoh nom in. Hilang mi hon nahet behseh lou lai diu hin na. Gam a geh hon na kah le achanga ama joh hung kidalha ji a tah hi, apa joh in chapang ho hung vet ji ahi. Hitobanga chu insunga le pan ana lah hon ahi. Khoibu hi amu hon in. Apau hin aducha. Avet lel ahin. Ahivangin akal ngam pon. Huta chu duchat khat chu hile, tia hi anu hin. Anu joh hi kal a khoi hi alah ahi ta na. Alah a, cha chu, ana lahdoh phat na khoi aju hi, atesa atui nam tile. Apau hin atui nai, ati na. kiphalam tah chu atui nai e, ati ahi na. Tunin kasei nom chu, amani hi pasal numei ti jong jong kilungto tah chu ipi hijongle atoh jing hon, abol jing hon na. Lai khi ha. Amani a kona ijil doh thei u chu, nupa kilungto tah a panlah jong hi lolhinna ahi na. Ti chu amani a kona, anu le apa kona hi jil doh thei in kamu in. Hichun tuna minu mipa hung ho jong na. Minu ten jong kei numei joh kahi ahilou le, kei chi joh chu kahi tilou ding. Kilungto tah pasal chi ngamlal nau chu, numei bol jeng ding, thingkal a kal jeng ding. Ti chu amani a kona jil doh ahi na. Tunin chu jeh hin, genthei lheh u jongle chapang ho hi, school akai nauva jong hin, batma thah kiti jong anei pouvin, ajo khamkham ahol uvin, a fee ho jong sutheng setset. Hijong chu kitahna pa chu na. Kitahna pa ahin chepi pau hin tunia hi. Ahin sem, ahin sem uva tunia hi. Hilai khu jemhoi. Chule, igam inam, i society u jemhoi khat na. Ngangam jong hitabanga chu. Social a dinga hung lhai thei. Lamkai khat, oipu khat. Masangin ei noiya hung sem, hung kisem doh jongle tunin. Eiho jong ilungdonna idoh thei khat, ahilou le, ingaichat khat na hung pang thei khat in, ahung kisem doh tan na. Hiche jouse hung ponna chu, tua kasei banga, gunchuna le kitahna Pathen ginna, chuteng le, hitabanga kilungkhatna pa hin, tunia amau insung hi asem doh ui ti hi, kasei doh nom in. Tunin athusim u hi, sei ding tampi um in, amauva kona ga nuina thei, ahilou ahile, ipi ham jildoh thei tampi thusim aume. Jongle chu jouse chu tunin ken sei leng, iphat hung sao behseh tan tin. Achom lam tah kahin seidoh nom chu, tua kasei banga chu, kilungkhatna anu le apa nahin choi hon a, chate a dinga, hin le thi, khohsa louva, gamna, gamnoi a gih lhon a, lou bol lhon a, hon abol lhon a, muchi chi vo, atu lhon a, chate semdohna dinga pan ahin lah hon, akilungkhatna hon pa. Chule kitah tah thudih tah kagenthei uvin kahahsa uvin tukum chu nei ngaidam tauvo, ahilou tulha nei ngaidam ti umlou. Ahi in na. Hitabanga chu kichehsahna, thengsel a chate ahin khoukhah hon a, lepthol umlou hel a ahin chepi hon, hiche kitahna hon pa hin, tunia hichan hi apuilhung u ahi. Chule chate jong adeh in ngangam ahi in, anaote ho anupa umlouna ahin pui hoi a, ahin chin hoi a, ahin kai hoi a, hitabanga chu ahin puina pa hin tunia hi, ama jong mi lah a jah thei, lamkai thei, a hung panna pa hi, aneo lai a pat a discipline hoitah a ahin jui pa le, ahin chepi pa hin, tunia adinmun hi ahin pe ahi ti hi, tunin kaphongdoh nom in, ahung khom ho jouse in jong, amaho a kona jildoh ding tampi inei uve, ti hi kaga sei nom in. Kasei bangin, school kai lai uvin, kah le atamjo jong uniform jong anei jou ji pouve. Se dihdeh, sakhao se dihdeh, von se dihdeh, hitia chu akihah uva, abang le ngangam jong sandal pouva school akaina atamjo hi ji ahi. Ahivang ajahcha deh pon, abol ding bep le ahina ding bang bep ma um in. Chule, hitabanga chu avat ngen, avat ngen hijongle, lungneona anei poi. Ahoi a ho aja ding dol aja in, ahi ding dol bep ma um jeh chun, achunga hin, discipline jong akibol thei tahtah ji pon. Hiti chun mi gin le jana, kitahna, ama jong hin anei jin ahile. Hiche jousen tunia, i Bible a imu bang kitahna hin, nam asemdoh a, mi asemdoh ahi ati hi, tunin amaho insunga kicheh tah in imu thei uvin amaho jal in Pathen ithangvah uvin ahi e. Hichun tuni hin, hitabang phat in ana bol lai uva hin, keini jong hilang kiphah seh le amau in hi kilhailut pa jing ahin. A insah lai ni vei thum vei kache lhonin, kalut pa ji lhonin, a madam nou hin, In an jo nikho le kipa thu, hitabang a hi mi tampi in, in lutna kipana hi ibol diu na kigel pon. Kipana khat ibol ding u ahi, ti chu ana sei jin. Chule hiche nikho le ken jong sei thei thei kasei ding tah le, adeh deh a, hitabang hi anu apa hung kon hijongle, adeh deh a keini a pat na hung sei len, Ngangam Thanngam, ama hi chapang hijongle, pon khat kasilpeh ding ahi, ana tin. Tuni in kei phat chaina ding jong hin tin, ka inneipi hung hin tin, anu le apa in jong pha sa jon tin, tuni hin Ngangam le a inneipi Nenem, Tingnem, amani joh ahi keinin. Abana, hin lo. Kiting na. Tingneo. Tingneo. Amani joh ahi tunin in silpeh kating. Tua abana pat a hi, ijakai jouse hi, amani khut a hung kinga ding ahi tah jeh hin. Tuni chan jona le hichan hung gei nau chu anu le apa jal ahin, anu le apa kabolpeh hon khel a tunin, chate ni. Ngangam jong hung da o langa. Chuchu kipana thil khat, pon khat nan silpeh un kati. Hichan chu, hitan tin, kasei bangin phat hi asao lang ahi phat hin, kanu asei nom tampi um le seida phat in peh da tan kating na. Amau thusim a kona ijildoh thei u le, hichan igei nau chomlam tah a kahin sei a kona thu tampi imatdoh diu katahsan in. Seikhel, seivah lama le kingaidam utin, iseidoh houva konin, hiche insung ahung lhung ding nikho le phat nung tua sanga ahung khantou cheh cheh uva na, lolhinna tampi imuto peh diu deisahna in Pathen in iseidoh hou phatthei eiboh peh tahen, kakipah e. Houbung te ahin, Pa Jangngam ahin, phat hin man lhona thilpeh hihen lang ipi hijongle phat ahin manna chunga kipa thu iga sei uvin, tuhin phat abana nachal peh utin. Iphat u hi achaina, program akitatpa choiho dinga chu achaina mong mong hung hitan hijongle, keia dinga hi achaina hung hi nailou. Themkhat hung kibahap be hijeh in ana kihethem utin. Tuhin phat houlimna phat ti ding ham, phat hin thum um jeh in, mi ni phat hin peng kating. Hiche hung kichai chai le, gollhang Khakhai in vahchoi la khat in sahpeh ding u. Hiche chu hung kichai chai le, phat hi koi tabang, tuni nikho chulai kin a kajao uva, kahoulim louva kho ahi tia kigel, in um kha uva le phat ong chomcha kahin hoi ding ahi ti chu kahin ga hetsah u hintin. Tuhin amasapen a dingin chanute in phat hin thum jeh uvin chanute phat hin peng kating. Chanute hung kichai chai le nulam ten phat kilah jom pei pei ding u ti chu kahin ga hetsah hintin. Tuhin chanuten phat hung kilah u le kipa inte. Tunga ho um jeh a chu themcha khat bebhar kahin bol le hung vai ding jeh me. Tuni hin kipa um tah jeh jeng in. Hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kaven. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi ti imu cheh cheh uvin. Pathen, hatchungnung Pathen, pachatna sangpen kahin pen ahi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Loupina, choi-atna, thangvahna jouse Pa Pathen in ipeuvin ahi. Amen. Hoi kei kani le kauchin kangansena amani hung lhon lou phat in, kei hin achom a jou phat le alou thei lou ti khat, khat nong hung kihon nai le sei ding kanei hi. Chuchun kamchang khat chang ni cha khat hijongle kaga sei nom. Amin chuchun sei ta ding kate sopite ho. Kanaote ni hi, Ajang le Chongboi hi. Chapang cha a kipat na in chen lou chen an sem lou, akilungkhat lhon ajouvin ingailha tauvin, chu jouse chu in sei dang katin. Kanao hi, ajang hi mi lunglen ahi. Kum khat chu akivei in ahile, ipi a kivei tam le phet ahi. Chongboi hin kei koma sin he o, nanaopa kivei in, loipi jong vei mang tai. Kei jong kalai na behseh in. Ipi lom lom nabol a loi kisan na vei mang jeng ham. He o, sei ho a phat na pu chu mai to. Saikul lang nupi tamtah toh kakihe. Hiche chan gei a chu mi lunglen ahi. Gentheina, athohhatna ho. Hiti ho jouse kahin vetna pi, i Pau Pathen chu thangvah lou thei, vahchoi lou thei ahipouve, ti chu kaga seidoh ahi. Amani in gut tenga, in chen lou chen, in chen khosa hin semna hon a. Naote a dinga kei hin, ahipoi hilanga. Kati in ka inkote ho hi, Lamka langa dinga. Kakou jeng in ahile. Koima la kakikou doh jou pon. Ajo jo nan Samusong haosapu Kaumang koma, He Mang. Lamka langa in pe hung chon kati le, ama. Sei ho. Eiho lang mama, eiho lang kalham he. Kalunghang in. Kon nang haosa chu Lamka langa hung kicham in nati ham. In mun hung chon lang mi chesa kati chu me kati. Chan gei chun kana kitom kana hang jin. Alah hin, ajang le Chongboi hin. Amani hi achung hon a kakipah chim thei pon, en jong sopi lha kingai hi. Amani hung hon in, ipi veng hita boi lang a in sa. Juhar a khu in khat hung sa. Pathen kathangvah vah jeng. In hi asah chai hon tabang hita. Kot bep tu ding vah na hita, an sa hin kanao a u Kailun chu. Ahung ha dammo behseh tan ahile ama hin. Sopi adang dang chu um nai hijongle, amani aneo chai hon jongle, alungthim hon le ahin dan hon ahet jeh a chu. Boi, Lamka langa in nasah hon chu joh doh hon tan. Samusong dalha hon hin atin. Amani ajoh jeng hon. Ajohna man jouse hon chu, a upa Jamnan anei chai pat hon in. Khatpa lungmong in alhadoh thei hon, athisah hon. Chu jouse hi kavetna kahile. Chapang cha hi hon hen lang hijongle, Pathen in apanlahna hon a kona malsomna hon hi kamu chen behseh in kakipah mama jeng in. Pathen avel vel in kathangvah in ahi. Tun aban in Ngamboi hi, Boi, service nanei tokah jeng nanei thei lou ding. Katin kana tin kho, kana tin kho hi, ahivangin, jinei kiti ho hi, mihem tohgon ahipon Pathen thilpeh, Pathen tohgon ahi jeh chun, service anei kah in, ji anei. Tuhin ken hiche laiya kasopite ho kana kou kou lai chun, nave uvin thi cheh cheh ding jongleu. Lamka lang hi ithi nukhahna diu ahi, ana ve uvin. Mizoram hung bang ding, Teiseng lang, Mol lang ho jouse ho, in hung dimset ding ahi tin kana sei. Vision nei ho dan dan chun, hichan gei chun kana sei, insung mite kana tep lai chun tuni kagel doh. Naote ni in, insunga aneo pen alhum pen hihen lang hijongle. Koi chung, koi chung hijongle, apanlahna hon, amopohna hon, ho jouse, asen hon ho, atohdoh hon, thamdoh hon ho, kavetna kahi. Vang hamchang lou thei in kamu hon pon. Hiti ho themthem jeh a Pathen phattheina kidang tah hi chang hon ahi ti hi tuni in lut nikho a hi kahin phondoh ahi e. Insung khangtou jing ding le machal jing dingin ani, a unu, ani nu khat hinan phatthei kaboh ahi. Tun, kabon chakei kahi pouve, akisokhom. Kihoutona man imacha jong um theilou, kei jong tuni kakhova program khat um. Phat pat taona dinga eigon. Phat pat taona nei ding kahi jeh a chun lunglhai malhai hitheilou ding jeh a jingkah taona langa kagajao kit le. Ahile, taona chu kiphat pat taona chu kahin mangin, kahin man chai chai a. Ahi chu masanga chu kithumsa kaum a, hilang kahin dan le. U le nao hung ho welcome in jong kapang jou poi, koima jong ahi ding doh ding ima kasalam lou ngan chang jong hung hin tin. Tuin nite sopite ho jong kapon uvin jong kakimaipo pou, akisukhat ni themcha khat chu kakihouto vang ve uvin cha chun. Eihon jong Inkoten hitabang kipana nikho ahi, eihon jong kipana themkhat beh ibol lou diu ham ti chu kahung gel uvin. Bel khat toh ponsil khat, bel neocha hijongle, alen hi henlang hile, amo koi diu. Aneo chu iham ti jouse asun sun jeng thei ding katiuvin, aneo vin kahung kihou uvin, aneo themkhat toh, ponsil khat toh kahin choi uvin. Hiche ahin, Chongboi le Ajang, anu le apa hi pon chu kisilpeh henlang, keiho kahung kihou nau hi. Bel chu Tingneo le Ngamboi in hung kisan hon le ti hi kahung kihou lhah nau chu ahi jeh in. Loite sese hung tauvo le kasopi ho. Ahi kham kham kabon vang kahi pouve. Nga o no o nang jong. Chi hi. Ngamboi. Khatvei hin sei kit ing kating, chanute phat akichai in, tua hin nulamte phat kahin pe ahin, phat hung kilah leu chun kipa um inte. Kipa um in, thilpeh neokhat kahin bol got u ahin, hijongle phat kahin thum jeh u chun chomcha hung ulim katin. Kipa um tah kanu lampau, Pa Khamjang, chule Nu Chochong in nomtah nasahdoh hon a, tuni a lut thei a i um uva. Pakai lhacha ho ahin, chule ja um tahtah lamkai ho ahin, chule ngailut sopi u le nao na in khop uva, nulamte ho jong na in kou uva, hitabang kin lopi i man thei tah jal uvin, nangni jal Pathen i thangvah uvin ahi. Utol hon in tuni hin che kouna nin nei nauva tuni a hi, hiti hen lang hile, nulam, ka nulam nu Chochong dinga anaonu Neibem hi houlim le kati u ahin. Ama insung mitsin khojinna alhun tah jal ama hung pang thei tapon, lunghempina phongdoh uvin ahi. Utol hon in, keiho jong mun chom chom a um kahi jeh uvin kahung kisuto pouvin, aphat chan kakisuto thei pouvin. In kou jeh u chun khat khat in min phau le, keiho jong kahung kihouto kit uvin. Ipi nai le, i kou uva le, i nu lampau chu thil khat choipeh utin, thilpeh khat ganei ute ti ahin. Adeh in, chumasang chun, in neipa, Pa Khamjang hi, i tounau jong asot tan, kahung kihet til hon hi, keini hi 81 kum a kana kihet hon ahitan, school kana kai khom hon, kakikhen hon, 2018 lah a chu khatvei hi, ama hi laiya cheng dan in Kaprang Bayala khu, kakisuhto hon, eihoupi in kihe talou. Hilai khun kacheng e tile kei jong chu, akei chu, ei chu i dan dan a, mi lhem chavai ho khat, mi thil hu di ho khat hin ke tai. Kana mu kit na hin. Kei, Frank iti sei da, amin kisei doh da tan tin evangelist khat jong hi cycle a chang an sotna hung ahin, kakimutopi chu kei jong kajachep lai hin kavet chu, jachep da kilom kasa, ja kasa, beri kasa doh a kapeh le, kin beri kachem e. Kaloinu nunga chu evangelist hi chu ati. Ati tabang a hi, khosa ka, mi dem kel tai, hinkho na manga na khosa kahin, achin ka, chuchu tohna tabang a gasei doh ahin, chule, kahung kihet hon til til in, kahung kihet kit hon in ahile, tilai a, thakhat cheh chu kijongle, aboh chom chom kijongle, Nulam sanggol ahung kihi kit in, atin ahung kinai nai le aban ban cha in tin, ahung kihe tou tou in tuin kingailu tah in, ka khosa khom uvin, ama kin hen lang hoilai kin hijongle ka chena uva nulam sanggol kinai tai, kimang khom kahi uvin. Tunin jong in min pha nauva, nulam te hon thilpeh khat nei ute ti ahi jeh chun tunin, nulam ho chun ipi diu thil chu hin choi uvin lang chule naumna mun cheh uva hung uvin lang keinin, naote, Ngamneo te ho chu hin taovin katin, lai um cheng cheng, insung mi abona dinga kahin peh uvin. Achu ka nulam pa jong kitah tah le pon tho tah pan ala in ajo kasei doh lhinglel aumin. Kahung kihet nona kin hiti dan a kagel vanga chu, kimu nom in het ding kana poi ti kahin ja kit nai le kahin musang jep kit in kahin kipapi kit in. Hichun, lhachan a jong ana tong kit in. Hiti hin, ahung machal chal in tunin in loupi tah, in nom tah, isa doh uvin lut thei tauvin, nulam te ho kakipapi in jal a chu, keiho kipa nulam ho, chi kahin pe doh diu ahi. Hung dingdoh pi uvin lang nulam te ni masang, nang ahung pu u. Nang ni masang, nang ni masang a. Kasei ma bangin, phat aban a cha peu tin tuhin golhang kha kha in, vahchoi la khat hin sah peu le kipa minte. Tuni nikho a hiche laiya kin iman thei u, inneite chunga kipa thu seiyun, Pathen in phatthei aboh uva, ama lenggam angana dinguva in mun, inte ho phatah a akisah doh uva, Pathen lenggam natohna jong aneina diuvin, Pathen in amaho insung jong avan hausatna hin vah jing din phattheina hin boh jingin ti chu itao nau ahin tin, Pathen loupina ding, o nang louvin kalha aman jou poi ti lai sang kate. chomcha ka nei sun. Hing dan le lungthim dan ho nei hil jing jing. Vahchoi la ngainom umtah in sapiu Golhang Khakhai chunga kipa thu isei kit uvin. Tuhin anjo a kasei ma bangin, phat mang nom um kha le phat chomcha cha hin man thei ding uvin phat hin hong in kate. Ka chempai pu hi insunga tucha hi tin hena vin te takan kipu dan hi in. Hitabang phat khat hi iti khat le, ka pi le ka pu hin kin khat ahin nei in. Ka khankho a eina ngailutna ho, eina hetthemna ho, ka vetton khat ahina pai ka phongdoh dem ti hi. In lutna kin anei masang peh u. Phat sot tah pat a keini nupan kana ngaitu hun khat ahi jeh in tuni hi Meitei ten khudong chaba ati bangin, in lutna program anei nikho hin keini nupan jong ka kipana hun themkhat ka vetsah nom hon in. Ka pi le ka pu aphatna hun le achonphatna hun ho tampi jong asei masa hon isei tauvin. I kipapi nau jong tampi isei tauvin. Kei le ka insung mite a kona ka seidoh nom chu ahile, ka pi le ka pu hi, kei jong hi asen ji nei khat kahi in. Keini nupa ka kichen til hun a pat a vetton a, i ji nei til a hi i vetton khat um in. I kilamhilsah khat aum in, i ji nei til a hin, keini nupa jong hin ka pi le ka pu hi kana vetton hon khat le, chule ka khankho hon khat eina hetthempi hon ahi jeh hin ka ngaisang mama hon in. Amani ka vetton hon na keini nupa in ka gentheipi hon khat chu ahile, na i tu gei a hi, natong lou a nikhat nini i um ahile kidammo lele ti khat vang hi keini nupa jong ka nei hon in. Hiche hi keinin amani khonung ka hin juina hon ahi in, hijeh in kei phat jouse hin ka kihoulim ji hon in. Ka kichen til lai hon a insung genthei tah hinkho ka hin man hon lai a, eina lamhil hon, inchen sem ding dan a eina lamhil hon, chule nupa hinkho a kitona ding, kingailutna ding a eina lamhil hon ahi hon jeh hin keini nupa ding hin sumil thei ahipon, ka pi le ka pu hi. Hijeh chun tuni nikho hin, hitabang in thah lut thei dinga, kipa maicham sem thei dinga program khat hung kigon toh kilhon in, in thah lut jong kihi, chule ka pi le ka pu in ka kichen til hon a pat a keini nupa eina khoto hon a, eina mapui hon dan ho, ka kipa hon vetsahna in, ka pi le ka pu hi pon ve pon sil ka hin hol nom hon in, chule Ngangam ahin, aloinu kanaonu ahin, Ngamneo ahin, kanaonu ahin. Amani chunga jong kakipah mama in. Ajeh chu amani nu le pa hethem ahi lhonin, chule adih dih in kapi le kapu in akipana kei jahna seh seh a jong vel jahna khat kajah kha, mo phatah anei lhon ahi ti hi kahe in, chule Ngamneo jong Pathen lungset in, Pathen in phatthei aboh in, nu le pa natoh addict lah a jao ahin, anu le pa jong hi natoh addict khat, natong lou dinga hin koi thei chapa ahi jeh in, Ngamneo chunga kakipana kahin phongin, hijeh in kakipana hon vetsahna in, thil neo neo kahin hol nom hon ka inneipi hung ga in tin, Ngamneo apotdoh ha. Hung dingdoh uvin tin kakipana hon vetsahna in, thil neo neo kahin pe nom hon ahi. Hiche kahin pe chai lhon le keini phat hung kichai pei pei jeng ding ahi. Aban le tulai ngaina lim jong kahung kikap diu ahi. Kapi le kapu jong aphat cha a natong louva um thei lhon jeh in keini dingin jong kinem um in. Aphat cha a natong louva hinkho kahin man thei lhon ding kakinem in ahi. Keiho phat lah nai ta kipan te. Pen, gesa la hoi hoi jo la pa jo in. Phat i mang thei ve nai. Mase, tena, phat pha i piu dam le piu, pau Pathen thangvah kahin pe nai. Ante in kahoulim nom hi tamtah ahi. Hilai chate a kona hi. Koima in nei het behseh lou ding, kam kilon a pat sa masu, chiki ka a. Keiho insung khung sunga dinga kei seh seh mipa um kahi ta. Kasei nom atam mama jeng. Hijongle so so tam tin. Adin themkhat kasei nom chu. Khamjang le Chingkhochung hi akichen lou hi. Na pat hi kave le. Akilungto Bible in nu le pa chu tikhat le pumkhat hi ding ahi ti pa, amani chepi hoisel kamu. Hijeh chu Khamjang hi mi lungleng khat ahin chate lah ahi. Kimchong alunghan a lhasetna um jongle, aton anuisat teitei ti ahi. Chua kon hin kave na hin amani hin akilungto lheh lhon in, ache lou masang lhon chun ahin hi. Pon to lhon amani. Lei te sa, te se le, lei chan ngai lut kibol lhon in, ana to lhon sa, pot to lhon dan dan. Kojin lang kho a lo he lou lou a, na to lhon ahi. Ale, in asa lhon in, Punlong in asa lhon in, tha le a, themcha chun lou lai hin. Kavel le, kahet lou kahin, a in uva ka kholai le ka che, ana pi le jeng jeng. Ipi a, kalung ti ngoi ta ni ko nong nong behseh. In tha li le a ta kisa, kimopi la jeng chu ajeh khat ba nge ti. Kisei le kam ting um de hi ti, ka gen, ka nong chu ka nong di ko. Ahivangin, kibol lhon chu ka le. Hichun chu cheng chun lou lai a sang Pathen, Pathen boh seh kit na. Hilai hitabang ana sah doh uva. U le nao, jena vei a, tu le cha vei a, akouva, in lutna, kipa khom dinga hi, ani, ka ve. Apon tho le lhon in, apot tho lhon le, akitahna lhon in, ka ve le, ka kipapi lheh jeng. Samu sunga chu houbung secretary hi jing jeng ji hi mai. Hi, akimanchahna kitahna jal Pathen, Pathen boh hi. Kamudoh jeng ka kipah in, ka tute ni hi mai tin, Khamjang le Kimchong hi, Kimboi jong tin. Ama in tikhat le pumkhat hina pa, adih tah a bol lhon, Haokip kalal pon kachi le nam pon e. Sa le tu hi jal uvin phatthei kaboh nom e. Hiche insunga Khamjang le Kimchong inchen khosahna a, atu achai a namang ding jong insung hi, indung kikeh, invai kikeh hen lang, alumnau tonau jong damna insung, phattheina insung hen lang, sum lha pai lhan phattheina kaboh in, damtheina, hinkho sotnan phatthei kaboh e. Ahi tabang lhon in, insung hi chapang hoi, chapang pha kisep nau ni hen lang. Pathen maicham thim a insung nahin jomna ding jong kahin tin nom uvin, kakipah uve sannan, KIK ten jong, kol kahin simpi u kati chu keiho phat pe lang tante. Kipa umin, Pathen in eilungset uvin, eingailu uvin. Tuni hin, hilai a kajolte insunga, kipa umin, ipu itha kiman in, insah le inhoi, in phatah a lemna chung uva hin. Ken jong imacha bol thei, ahilou le toh thei ima kanei pon. Ajouvin kapa na sei. Keiho, hanlang, chapang lang sese, kadeo se pon, hanlang sese, deo te, ti ma, achal va te, ti ma, win, keima jong bol thei, ahilou sei thei chu ima kanei pon, kipana le, kingailutna vetsahna jal in kajolpa, keima, kei le, kaloinu jong, kajolpa pon khat hin silpeh in kate, ti chu kadeisah jal a chu, sei thei lou, ahilou le, masa, bol thei lou jong a kahung din pon. Ahin tun kaloinun pon chu hin choi tin, kajolpa hin silpeh in nge. Tuna hi kanu le kapa na ngai ma lou ding khat chu amani na mu ta mai tan ken kajolpa kahin silpeh de. Phat hung hichan chun hisah u hitin. Tuhin achaina kheh kheh hung lhung tauvin. Kipa thuseina, kipa thuseina hi insung bepa in phat ahin lah ding tin, aman ahin lah chai chai le, mipi lasah khomna um kit ding ahin, hiche hung kichai chai le phat khum khana le an neh taona hi Pa Lhunpao in taona khat in manpeh ding ahin, tuhin kipa thuseina insung bepan phat hung mang tale kipa umin te. Kipa umin, dap lheh jongle phat achai chan in topi uva ahung khom mipi ho jouse nabonchauvin nachunga amasa penpen in kipa thu kahin seiyin, phat jong lunggel toh abang chan in pung 3 a an neh ding kiti chu tuhin pung 3 ahung lhing chan in, program gong ho, houbung committee ho, committee ho chunga kipa thu kahin seiyin, program gon u hi kitoh chet chet in, chule amasapen in tunia kipa thusei ding kahi ding in, adang hin tam sei da tang katin, amasapen pen in tuni kin thempu a eipanpi u houbung head deacon Pu Pa Ngamkholen, ama chunga kin kilom tah a hin neipi jing uvin, kipa thu kahin seiyin, chule abana kipa thu kasei ding ho hi, injo in kabepan, inneipan ahin seisoh tan. Kit le, iham tia kipa thu sei ding le kei ding in khenpi ji le ti chu, kahin sei masanga, avela temna kahin nei hin tin. Ajeh chu, thusei theilou akihi toh, kipa thu In neite kin a kipa thu jouse an kisei doh le kei ding sei ding bai kei in. An neo tin kikhen taute ti ding bou chu vat ahin. Hijongle, asei lou khat le ni hin sei thang kati in. Tuni vahchoi la in sahpi teniu, nungah Hesi ahin, chule Nu Bebem ahin, abana achaina pen a gollhang Khakha ahin, amaho thum chunga jong la ngaitah in sahpi jiuvin achung cheh uva kipa thu kahin sei in, chule ahung kikhom mipi jouse, insung mi ngailutna jal ahung khom ho jouse chunga jong avel in kipa thu kahin sei in. Chule tuni khoa tucha ho neh le chah a hung boi ahilou le, cha hihen lang ipi jongle, hiche hung kisei mo ho jouse, naboncha chung uva kipa thu avel in kahin phong in, insung mite thalheng in, chujongle khosunga nute khat le ni, insung mi ngailutna jal a, insung mi tobang banga cha le din hihen lang ahilou le, adang dang hijongle kithopi theina chan a hung kithopi jiuvin, nachung cheh uva avel in kipa thu kahin sei kit in, kipa thu kahin seina hicheng chung hin tin, achaina a, tuni kho neh le chah hung kigong hi, koima vohsa jong akihon in, bongsa jong akihon in. Chule vohsa hihen lang bongsa hijongle, anelou tantan aum khah le, nga jong akihon kit in, hijeh chun, oiva seh in, anelou a akile umlou ding, ibonchauva ineh soh kei diu. Hinla kidok vang um theilou ding ahi. Yo, ichena lhangpiu hi mun khat na program um le, plastic kipu loi tam ve. Hichu chu hung kile lou ding ahi. Adih in insung mite hi khoh dih sat jiuvin. Insung mite ho koma katepna nom chu, plastic nan kipoh ong le dustbin a ina pai ta diuvin, temna kahin nei in. Atah jong ahin, totna jong ahin. Hichu hi eiho Kukite lah a hin atam lheh in. Hichu hi kibol da le vang chu pha lheh ding ahin tin. Neh ta ineh diu, anom nom in kong 10 nen tin anom nom in kong 100 ne tante, akipoh lou pou le phai jing e. Ti chu, achaina penpen a kipa thu kahin seina, kahin sei hen tin, seikhel aum le kingaidam un tin kei phat hichan chu tante. Kipa thuseina, insung bepa konin hung kichai tan. Mipi lasahna hung hin tin, program nung langa chu la chu aumin. Bonchauvin ana dingdoh kit utin, thilpha imu bang hi koiman amu thei poi ti la chu ina sah khom diu, sah chai chai u le, phat khum khan le, an neh taona hi Pa Lhumpau, main treasurer in taona in neipi diu le. Hichu phat nung achai nung hin ahitai. O tabo mipi lungset tah in. Kei le ka insung miten jong thilpha neocha kabol nom in. Hichun pa in sa kipa min, kakipana han vetsahna, khosung khat, insung khat, nang kei in jong. Hi neo kan bol nung te, Ngamneo pan. Chu kabol ti chan hin kan ting. Hello, ka in la ni sa. Hichu kei taona mun le kei a chu lasa phat mun dong la kan bol ahi. Tao tena. Lungset le ngailutna, kotun kin chin jing ka Pathen u Pakai, tuni nikhon hiche lai muna, nang ngamna lam pan, in mun lou mun, na lam hanin. In mun te ho in sa lou mun le. Ka kipah uvin, na min ka thangvah in ahi. Minu a ding le mipa dinga hi. In mun lou mun kiti hi, ka leng lou mun le, ka kipah nau, ka loupi nau, chun tuna. Hiti hung ta, lom ta, sa ta hung hita kilhona, houbung mite ho hin, khosung mite ho hin. Chule, asopi, asang amau, anao ahin. Atu acha hin, chule jil le bia, u le nao ten. Pakai ka kipapi uva, chule. Tuna hiche kin te ho jong minister pa kona, handicap pa kona bolchai thei amaho hi ka kipah nau, suhcham kima um theina hi ti ka mu jal in ka kipah uvin, na min ka thangvah uvin ahi. Lopi pen, jing Pathen, ka program te ho hi atopna hung hitan, hiche phat teng, hiche hung hichai teng le, Pakai hi jing Pathen, in lom kit hilou va. Hiche nong bol kit louvin ngailut in kong, beidohna jong neite a konin ahung lho mipi ho neh ding deisahna nang gong uvin. Hiho jin jong na min ka thangvah in ahi, Pakai jing Pathen, hiche an kong kan neh ding uva jong, nangman tamin leiset a kipana hi a, na vangboh chan theina, tahsa olvana, chule lhagao a kipana ka nei theina diuvin, phatthei nei bohpi diuvin ka thum in ahi, hiche ka nei kit le. Hung kikhom, hung ngailut chengse in lam kile kit ding hitan, Pakai, ka nei te hi, Pakai. Nangman phatthei tah chu phatthei nei boh uva, nangma chihna le nangma umpi hon, Pakai, nei tom jing te in ti, tia jouse a. Nang thangvah vahchoi jal ka panpi thum in, eihing hatchungnung, Pakai Jesu min in ka taovin ahi. Amen. Ankong sem hon, hin sem uvin lang. Ankong kilou hitin, touna mun mun uva jong ile tou uva ineh thei diu ahi, nu le pa te ho. Ankong kilou tin, touna mun mun cheh a le tou kit na, neh kit dingin, kitem uvin. Vahset setna ne dingin, kipah tah a ne dingin, tu le chate ho jong kitem uvin, mistri ho jong kitem uvin, ajite ho jong temna kinei in ahi. Ahung khom mipi ho jouse chunga kipa thu kahin phong uve. Ka taona hi sang lou dingin nei koi hih in, ijakai nei pha nahi. Nang koma ka thum lou le, koi koma ba ka thum ding ham? Pathen.